Berita nangkanya, Premier Sarawak Dato' Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman, Zohari Tun Dato' Abang Openg ngemata pengawa nyain sempekat pemerintah hati MOU. Perintah Sarawak ke diari Upis Sekampung Sarawak ke Osaka Metropolitan University Jepun lemari 1. MOU-nya ngenap ke kerjasama dia tu antara Perintah Sarawak dengan National Institute for Environmental Studies NIES Jepun ti udah ditanggam buat tahun 2023 ti dikemata Premier Sarawak. Sebagai hari batang perkara ba MOU tu Siti Langgur kerjasama ba berkena ke Greenhouse Gases Observing Satellite GOSAT dikena nisia serta matau pemansut gas rumah gadung GHG dengan Net Ecosystem Exchange NEE. Kerjasama tu dekat negap tikas pengulian negeri bak perkara report untuk voluntary carbon market ngenang satelit GOSAT ulih nyedia ke data saintifik ti betul ngau ngati ke diri. Kelimparinya kerjasamanya megaknya kaum pengawal mansia bergulai bak bidang ekosistem kampung ngau ngintu biodiversiti serta nyela hasil pansir. Pengawal bersilih MOU-nya dipenjadi Direktur Upiasa Kampung Sarawak, Datu Hamdan Muhammad ngau pengari Osaka Metropolitan University, Profesor Dr. Yayoi Takeuchi ti dikemata Premier Sarawak. Nangkan pengawalnya Raban Delegat Nampung Penemuai Gawak ke Osaka, lalu Datuk Hamdan Muhammad dekat ngenatai kelica pejuluk Strengthening Forest Management Through Research, Monitoring and Innovation in Sarawak kena 12 November 2025 di Osaka Metropolitan University.